Hello, hello, hello. I hail everybody. Oh, I greet una good afternoon. Welcome to another Gist Day with Tell Tessie's Inspirational Corner channel on YouTube. The video of last time, eh? No be wahala oh. No be say na say people no know say something dey say wey dey happen. Say woman get to wear drawers wey correct for your own vagina. Whether na big one oh, or na small one oh, or na anyhow the thing dey sha. Okay, I greet you all in the name of Jesus. I hope say una everybody dey well. Today na another gist day. Just like we dey talk last week about, you know, which keeping your body clean, and the series is still continuing. Today we dey talk about, continue about keeping your body clean and your, you know, which underwear wey pass for your own kind of size of vagina. Because people dey wey dey go talk say everything na the same. Everything no be the same. Just like I hear some women say all men are the same. All men are not the same. As much as all women sef, they are not the same. So no ever do that mistake. The only thing na for know yourself and for know what kind of things dey pass with you. So as we dey talk about string tanga last week, like some people dey go say, ah, if I no wear string, I no fit wear another thing. Your toto na the kind of toto wey string dey pass, abi na how far? You must know that one. The most worst thing, the most worst thing, bad thing wey you go fit do for yourself na to wear an underwear, a pants wey no pass to your toto, eh? A pants wey no dey comfortable for you to waka around with, especially now wey place dey hot. Na the thing you dey see some women, their footstep dey change for road. It is either they wear shoe wey dey pain them, or they wear drawers wey no dey comfortable with them, or brassiere wey no dey comfortable with them. All those things. Or you do some hairstyle wey you no dey feel free with am. Those things dey make women their footstep dey change for road. But one thing wey I dey talk, instead of imitating other people because of what they do, your body no be another person body, your own shape no be another person shape. So you must not wear what another person dey wear, or you must not do makeup or wear panties or wear brassieres just because you see other people wearing. Buy your size and be comfortable in it. So if we dey talk about keeping yourself clean and wearing the kind of drawers wey dey pass you. Now, when we come say there is, when you don meet the kind of drawers wey dey pass you, eh? I bin dey talk say as place dey hot like this, even though na baby powder, eh, wey you use, put am inside this inner laps. You know, people, some women wey dem no dey wear collant or whatever thing, whether you dey wear collant or you no dey wear collant, you just, you know, to make yourself, when you shower, you know, to make, why dem dey use baby powder for pikin their inner laps? Na for say make dem no make heat, you know, make dem no get frictions and all that. Make, wetin I call am? Jetty, jetty, abi wetin? Make e no dey carry their buttocks. So when they pee or when they make kaka or any other thing, to make them always look fresh and, you know, beautiful asses, they use that thing on them. So now, if you like an elderly person, you can still also use this powder, okay? Powder on your inner laps, on your armpit, on your neck, when it is too hot. Me sef, I just manage this small jewelry. At times like this, I don't even put jewelries on because it is really hot. So, like, people wey no dey put, you know, when you wear drawers, just like I said it last week, if you get big toto, you wear drawers, or you no wear drawers at all, eh? People dey wey, when you get, you know, when you wear pants, like I said, like people wey dey get vaginal flow, okay? May I just talk say you dey get flow all the time. Women dey wey dey dey like that, wey dey get flow. If you wear drawers, e get wetin they call pants protector. This thing wey dey dey in between toto and drawers. No, e be like wetin you dey wear when you dey see menses. But that one just dey little, very flat. Wey you dey use am to put under the drawers to make sure say whether you dey get flow or whether you wan go piss, you no run go piss quick, some small piss comot, e go remain for inside there. You know, e no go go directly onto your pants, and e go prevent, you know, the odors to start coming out early. Okay, and even if you dey use that pants protector, na wetin they call am, you go dey put some one inside your handbag sef, dey waka with am. So if you reach somewhere where you see say this thing don, you know, e don dey see see, you know as e be, you just remove the thing, then you put another one again, you wrap that one and throw it somewhere. So now, as e be like that, if you no dey use that thing, I dey advise, you know, e be very, you know, it is, you yourself, you go dey feel fine and you go feel fresh, you know, because if you wear drawers wey that thing no dey inside, you go dey, when the thing don wet, e go dey get as e be, eh? Okay, now make we dey talk about vaginal flow. I don tell una say I no be gynecologist, na just home remedies na I dey give una. When you dey get vaginal flow, most of us, we dey, women, we go wait until when toto don red, eh? When you don get infection till toto don red, when you don scratch am, you scratch am until your clitoris is about to jump out. Na that time wey you wan go dey look doctor. Sometimes they say prevention is better than cure. These days now, we dey go parties, we dey go everywhere, we dey use toilets wey no be our own. We dey, other women, they go reach there, they go dey hang their buttocks, throw piss everywhere. Other ones go go. You know, when you don shack one or two like that, you just enter there, you go just go sit down, carry your toto biai on top of the toilet. You sit down, go piss, do everything. As you deposit the piss, na so you go arrest all the bacteria sef, enter your drawers, dey go. Most at times, when we go toilet, some of us, when we enter toilet, you remove your pants. Your pants no suppose to dey touch the toilet seat, the place where you dey go sit down. You roll down your panties until some of us go dey piss. As our buttocks dey on top the toilet seat, our own drawers sef, e follow sit down on top the toilet seat. It is not healthy, because as soon as that thing stand on top of that toilet seat, all the bacteria wey dey don dey there, all the other people wey don first come, na so you go arrest all of them, carry go. So be very advisable say anytime when you enter toilet, make you really pull down your pants very well, you know, in a way that e dey very far away from the toilet seat, for the place where you dey sit down. And when you wan sit down first, to go now for inside toilet wey you know say no be na your own toilet, you no even know how. The fact say toilet dey clean for eye, e no mean say the toilet dey free from bacteria. That one na e dey fixed. E no mean say the toilet dey free from bacteria because e dey clean. No, e dey shine for eye. E color na white, so e go always be white. Bacteria hang for there, but e still dey white. So I dey advise say make when you go toilet, better no sit down there. If you even go for place where party dey take place, where bush dey for corner, preferably go to bush, go piss, than to enter the toilet. So most women, as I dey talk, sometimes once in a while, e get women wey you go just, you know, e get these tablets wey you dey put for inside toto, eh? When you go for your gynecologist, I know say some of us, to go doctor na problem. You go see person, women go dey waka for road, you go see say this one, e don carry jeti jeti for inside toto because the thing dey itch am. You dey really dey see how e dey take vex, dey scratch the toto, eh? But to go doctor, e go tell you say when e reach house, e go carry hot water take baff am. Hot water take baff am. When you baff am hot water, e cold for that moment. Later nko, you go carry, when you go toilet, you go where party dey, you go deposit am for there, eh? Other people go come carry am. E no mean say whenever you don dey sick or whenever toto don dey, e don dey red for inside, eh? Now you wan come dey carry am dey go doctor. There are times when you just sit down, just, "Okay, this time I have stayed for too long, may I just, you know, give your body some treatment." You go just go, you know, visit doctor, they write those things for you. Those things, when you use those tablets, those things wey they put for inside toto, yeah? Those things go dey help to, you know, keep you fresh all the time. E go dey, you know, bring every other bacteria wey dey for there out. E go dey keep the toto fresh. E go dey keep the, you know, just to make you yourself feel fine. Because that thing, if you no dey well, eh? I don't know whether the whole of your body go dey feel fine. You know, the whole of your body no go dey fine if you get itches down there or whatever thing it will be. And when you get itches, that is why you go dey get this vaginal flow all the time. This flow go dey be there. But as I say, this part of our bodies wey dem dey need treatment all the time, we get to dey take, because these things na things wey they really need to be dey clean all the time. Okay? You no go sit down say you dey wait say, I no dey sick, so I no go go doctor. I no dey do anything. As you dey look your body, or maybe, see, anybody wey wan sit down this day say, because I dey shame, say, you people should stop depositing bacteria in toilets for other people to carry. Eh? Stop depositing toilet. If your toto, e dey itch you, go doctor. No go stand for there say you wan go hot water. Some go say they go go hot water, put salt. Eh, fine. Anyone. If your doctor say make you put salt, wash toto, you wash am now. What's happen? No, no, there's no shaking. No, but everything that you are using, you should make sure that that thing, e dey good for your own body wey you dey use am. So first thing I say, use the drawers wey dey pass for your own size of toto wey you get. Secondly, use drawers protector. Because most at times, e no dey smell well. E no dey smell well. And there is nothing bad say when you woman, you remove your drawers, you smell am. Smell your drawers. It is through the odor that is coming out of your vagina na you go take know whether you get infection or not. Through the kind of the color of the flow wey dey comot for your toto, you go take know whether you get infection or not. So if you take your drawers, you smell am, nothing dey bad for inside. Because from there you go dey determine the, you go look the color of the kind of flow wey you dey get to take know whether na which color the thing dey be. Eh? Before you go know when you go take the run dey go for your doctor quick quick. So I no see anything bad. Some people go say, "Hey, why I go dey smell my pants?" You no go dey smell your pants. If you no smell your pants, how you go take know? Just like I said last time, say if you dey look yourself for inside mirror, wake up, pull your clothes, look your body well well. You go dey know which part of your body wey need attention. If once in a while you don do this thing, na so you go dey ignore those parts wey dey really be, wey dey really need attention at that time. So wetin we dey talk here be say, totori area as per vagina toto, e needs cleaning all the time. E need cleaning all the time. And when I dey talk about toto, I dey talk about man pikin own too. No be only woman get to dey be clean, man sef get to dey be clean. Because even for inside the man pikin, these corners, una know as e dey. Those corners there, e no be only to dey fold that thing, dey put am for under all the time, fold am, put am for under. Some cleanliness is supposed to be done there. And this is what I dey talk say for marriage, relationship or anything, everybody get to feel free with the other. Because you as a woman, you get to dey do control for this thing once in a while. Eh? You see am? You turn am like this, turn am like that, turn am like this, turn am like that. You check am from under and on top. You know, just to make sure that everything is going on very well. From this way now, when una dey, you know, before the totori wan come dey take place, everybody, when there is nothing, you know, like feeling free, you know, knowing that my person is, you know, the way I want him or her to be. This thing go make the totori go just dey go mulu mulu. Una understand? Nothing, no shaking, no, there is no medicine in this thing. Other people wey dey do am, they no pass you. So you can still also do it to you and your partner. E no be any big deal. So like I always say, na women, na dem get 80% of the work wey they get to do for this life wey we dey. Women, 80%. But you can only also do it to a man wey dey allow you to do. Many couples, dem no dey find themselves today. Many couples, dem no dey discuss about sex. Many couples, dem no dey make, you know, dem no dey. Some women sef never get orgasm since dem born them. I don't know, most of them. So maybe. Okay, if you know say this gist dey sweet you, just press the subscribe button. Eh? Because time go come where I no go dey post videos again for Facebook o. I go just dey do am dey leave am here. And the kind of gist wey I dey give am for YouTube, no be the kind of gist wey I go dey give for Facebook. So you will not want to miss it. So my ladies, the most important thing, find drawers wey correct for your toto. The pants wey correct for your toto, e dey very important. And you will feel very comfortable any place you sit down, any place you're going to, and you protect your pants and always check your flow and always smell your pants once in a while to know the kind of odors that you are getting. Okay, e dey very, very important. Check even under your breast, you know, under the bobby. You check them all to know wetin dey go on. Una know now. Body parts wey need some very, very important, urgent attention. E dey very important. So today now, make I leave am like this before the video go come dey too long. Make una watch, make una share, make una, you know, subscribe, call a brother, call a sister, and please leave your comments when you watch so that I will know whether somebody was touched or not, or there is something I have to add or subtract inside the videos. So, as we continue in this series of body cleanliness and, you know, sex and vaginal flow and vaginal sizes and the kind of panties that pass with you, we say it vice versa. Men themselves, dem dey wey this time, hey, oh Jesus, this time, the one wey don come now say dem dey wear trouser, put am for down, then dem begin dey show pants for outside. Hi, nah man. Hi. If you see drawers, if you see drawers, see, eh? I don't have anything against somebody wey dey wear a trouser, put a pant for outside. But if you see the kind of drawers, eh? The kind of boxers, the one wey dem dey wear, eh? Hey, nah. Okay, fine. If you know say your husband or your boyfriend or whatever, e dey na the kind of people wey dey like those kind of half trouser, biko, buy them better drawers. Buy them better drawers, better boxers wey dem go dey wear. Eh? Because if you see the trouser or the pant, e don wepe. E don wepe finish. So you no go want make person go outside. Dem go dey ask am say, "Ah, na who your boyfriend be that? Na who your husband be that?" You will not want it, right? So e good make you sef take your time. As you dey woman, you dey take good care of yourself. You go kuku come dey go dey take care of your husband too, or your boyfriend, your totori partner, your lover, or whatever it is. Take care, make everybody e feel free at the end of the day. So when we dey talk about women, we talk about men too. This thing na vice versa. Everybody needs help. Everybody needs encouragement. Nobody is perfect. Even me sef wey I dey talk, I get my own flaws too. So we all need encouragement. So that's why I say watch, subscribe, and leave your comments so that all of us together we go dey learn. God bless you as you watch and share and subscribe. Mwah. I love you all. Take care of yourselves till I make my next video. Don't forget to press the notification button so that you get a video when next I upload one. When I don't post it on Facebook, you will not see it. So please subscribe. I love you all. Bye.